Pikedeh para yowana sajeroning nelebang tata rias wajah wiadin pengantin ring Bali kajantenang sayan ageng. Wiwilanipun sangkaning agengnyane pangarsa krama majeng jasa tata rias wajah, inggihan majeng pabuat upacara agama, wisuda, wiadin pawiwahan. Manut pakar kecantikan sane sapisanan pinaka pendiri LKP Salon Agung Anak Agung Ayu Ketut Agung, pikedeh para yowana ring galahe mangkin sajeroning nelebang tata rias wajah wiadin penganten ring Bali sayan ageng. Wiwilanipun santukan tata rias wajah sampun dados pabuat krama, pamekas ibu-ibu sane ngamiletin makudang-kudang parikrama, inggihan parikrama formal wiadin upacara agama. Kawentenan Peraturan Gubernur Bali Nomor 79 warsa 2018 ngenenin indik pawigunayan busana adat Bali majanten ngicen pawasana becik majeng jasa tata rias wajah. Manutnyane, kawagedan ring tata rias wajah banget kabuatang antuk anak istri, paling nenten kaanggen ngias padewekanipun soang-soang. Luar biasa, saya aja sebulan ini bisa 100 orang yang daftar, ya, yang daftar banyak. Kenapa? Karena dengan, apalagi sekarang ada Pergub Busana Adat Bali, ya, jadi minimal dia bisa untuk diri sendiri, ya, ke depannya dia bisa membuka usaha, bisa freelance-freelance. Sangat luar biasa karena antusias masyarakat khususnya di Bali itu sekarang ibu-ibu beda dengan dulu, ya. Sekarang semua ingin, ya, jadi merupakan suatu kebutuhan untuk merawat diri, ya, bukan berhias tapi merawat diri, ya, bisa dengan cepat, ya, sehingga kita tidak tergantung pada orang lain seperti itu. Manut Ketut Agung, agengnyane pikedeh para yowana sajeroning nelebang tata rias wajah wiadin pengantin prasida kakantenang saking akehnyane pamilet pelatihan wiadin uji kompetensi. Ring awarsa, dane prasida nglaksanayang uji kompetensi kantos ping lima antuk pamilet panyatusan diri. Ekayana, Bali TV.